Harrington yn gori ben. Aaron Edwards yn symud on ymlaen yn slick yn glyfar yn gyflym. Edwards eto mas at Brobl. Crysau gwyrdd a Gwyn yn dechrau. Teithio tua'r gol a mae Brobl yn tanio honna. Sylw i gyd at y chwaraewyr yn oedd yn llithro tua'r postyn pella na Brobl. Un peth ar ei ben barhau ar symudiad ac i drio crymanu honna heibio i Radcliffe yn y gol. Mae'r gŵr ifanc yn ddigon effro, digon ystwyth i gyrraedd honna. Peniad ar y postyn pella. Ceston Davies i mewn i'r rwyd ochr. Cyfnod o bwysau a fe fydd y Barri yn hapus iawn i weld y cyfnod yn dod i ben. Mae Green yn mynd i godi hwn yng nghanol y ca, mae Hugh yn rhydd ar y chwyth. Hugh i barhau. I osod hon, Press o bell, yn taro! Evan Press yn rwydo am y tro cynta tymor hyn, ac am gol! Yn erbyn meistri'r uwch gyngred, mae'r hen ymyrodraeth o Barri ar y blaen. Yn bel syml at Evan Press, a dim un o chwaraewyr y Seintiau yn gweld na talu llawer o sylw. A chwip o ergwyd na, yn ddigon i godi braw ar unrhyw amddiffyn. Spender eto, unwaith eto mae Byrne ddim yn symud mwy na ryw 2 neu 2 llathen. Mae wedi cael y bêl. Nôl â hi at Brobl ar arbediad yn anhygoel. Ar ôl beirniadu'r Seintiau Newydd am ddiffyg symud yn y cwrt Cosby. Doedd dim eisiau symud, Byrne yn derbyn honna, gosod i'r blat i Brobl ar ergyd. Yn seithi tua'r gornel. A fe fyddedd hi wedi anioni'r sgôr. Pe bai Radcliffe ddim wedi dod â pawen fawr lawr. Nôl at Cooper. Cummings. Teg at McLagan, pil wych. Dyma Fahia i'r cwrt Cosby. Cyfle i'r Asgellwr! Harris yn y gorod arbed ac yn achub i dîm. Y Barri bron y dyblu mantes. Symudiad yn syml, ond yn berffaith hefyd. Moment fawr a Harris yn i'r adwy. McLagan. Trio creu rhywbeth ar ben ei hunan. Mae Toure yn y canol. Y bêl hyn draws wyneb y gol. Mariet yn bachu hon yn ddiogel. Os dim ond amryweiliad neu ddau. Mae Press nôl arni yn taro unwaith eto! Wel, dyw amddiffyn y Seintiau yn mynd i dysgu gwers nhw. Mae'r gŵr ma'n gallu taro nhw. A fe roedd Harrison yn ymestyn pob cyhyr yn ei gorff. Mullen, dan bwysau. Mullen eto, trio symud i'n gloi. Brobl, nôl, Routledge yn y cwrt Cosby. Yn trio creu lle, ergyd! Ar arbediad unwaith eto gan Radcliffe. Mymryn o look yn fan hyn i Routledge dwi'n ame. Dath y bêl yn ôl yn arlamu'n ffafriol iawn. Aaron Edwards yn dod yn ddwfn i gasglu'r bêl. Mullen i ddianc rhag Clayton Green. Parhau a'i rediad. Colli'r meddiant. Mae McLagan yn mynd i fentro ar ben ei hunan. Mae e heibio i Ceston Davies i tynnu'r blaenor yn ôl. McLagan yn parhau i'r danio hon yn llydan. A cyfleiredd i'r Barri i ddyblu mantes ac efallai selio'r fuddugoliaeth. Coming Chesterfield after a victory like that, I think you get to say what you want. What are your thoughts? Just really in awe of my players, really. And we've tried a different tactic today, a different game plan. We've worked on it, yes, but it still requires boys to take it into action. And in the first half, I thought we were magnificent. Great goal to win a game, but it's 5 clean sheets in a row, which is really pleasing for me as a manager. In the second half, you know when you come here, you're going to concede territory, and you know you're going to concede chances. And I think that our keeper's done ever so well. But I think to a man, I think the boys have really taken on board information today, employed like 3 different systems, and we come away with the 3 points. I think they've had, 2 chances on goal all game, and, you know, whether you call it smash and grab or whatever, had lots of possession, controlled it, got back to our intensity, how we play, and I thought we did quite well today. After a couple of weeks of probably not being at our best, I thought, actually, we played some good stuff today. Wasn't to be. You know, we kept going to the end. We kept trying to create, and yeah, because couldn't find that goal today. Until now, probably people were saying you had a great start to the season. Now they're saying you're title challengers, aren't they? After 8 games, definitely not. It's a great start to the season, yes. We just got to keep it going now, and this league's relentless. Now we go away to Newtown next week, which is another, really tough game, but a challenge we look forward to.